Atu selebra tinan 24 restaurasaun independénsia Timor-Leste nian, governu husu reflesaun krítika kona-ba progresu no dezafiu nasaun nian durante períodu independénsia. Timor-Leste sei selebra tinan 24 restaurasaun independénsia iha loron 20 fulan Maiu tinan ne'e. Durante independénsia iha governasaun ida sempre hetan krítika no preokupasaun husi deputadu sira, liuliu bankada opozisaun sira kada lejizlasaun. Tanba ne'e, iha oportunidade ne'e, governu dasia liuhusi Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo, husu reflesaun krítika deputadu sira-nian kona-ba progresu no dezafiu sira ne'ebé nasaun enfrenta durante períodu independénsia ne'e. Servisu governu nian la'o, ho preparasaun ida agora selebrasaun 24 anos Estadu Soberanu ne'e, aban ita selebra. Karik pergunta dehan katak tansá mak tinan ne'e espesiál loos 20 de Maio, tanba hakarak halo reflesaun iha nasaun hirak hamriik iha nasaun 24 anos ne'e, mai husi ne'ebé, ita iha ne'ebé, i saida mak tenke halo ba oin. Tan ne'e mak selebrasaun ne'e espesiál uitoan. Atu ita hotu halo reflesaun. Preokupasaun señór deputadu sira-nian semana-semana iha ne'e, segunda, tersa iha ne'e, mós tau ba momentu reflesaun 24 anos ne'e. Saida mak tenke halo di'ak liután ba ita-nia nasaun, ba ita-nia povu. 24 anos mós ita bele halo reflesaun, hodi hatete ba kotuk, hateke ba kotuk, rejime okupasaun ilegál ida 24 anos, iha ne'e halo saida iha 24 anos. Kompara ho ita-nian 24 anos Estadu Soberanu ne'e, ita halo saida para ita korrije. Se polítika eletrifikasaun tama suku, labele de'it ai-riin mak tama, enerjia eletrisidade tenke tama. Se polítika bee tama ba suku ho aldeia, tenke bee mak tama, labele pipa mak tama mamuk de'it. Ne'e mak matéria sira ita aprende 24 anos governasaun Indonézia nian. Listrik masuk desa, mas ai-riin mak tama. Enerjia eletrisidade la tama. Kanun tama desa, tama aldeia, maibé bee la tama. Muito obrigado, senhor. Agora, ita hakarak kontráriu. Selebrasaun ba dala 24 aniversáriu restaurasaun independénsia RDTL tinan ne'e ho tema Hamutuk ita sei konstrui pátria ida ne'ebé justu liu, inkluzivu no reziliente. Eventu nasionál ne'e sei realiza iha loron kuarta-feira, loron 20 fulan Maiu, iha Prasa Tasitolu. Adriano Verdial, GMN.